Bem-vindo mai iha kanál YouTube Habelar Timor. Atu ba ohin loraik ida-ne'e, kontinuasaun hosi semana kotuk dia 20 ninian. Tanba ida-ne'e maka ami hasoru malu fali, relasiona ho asuntu sira ne'ebé maka sai virál iha média, desde semana rua ka tolu liubá, preokupasoens ita-nia ukun-na'in sira-nian maka lori ami mai hamutuk atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. I iha enkontru ida-ne'e, ohin, ita-nia diretora ka ita-nia adjunta parte imigrasaun nian Timor-Leste, lori ona deklarasaun ne'ebé maka ami hotu haree, i deklarasaun ida-ne'e vale ba sidadaun timorense sira ne'ebé maka ho pasaporte Timor, ne'ebé maka atu sai viajen ba rai-liur. La'ós ba sira be atu ba buka servisu de'it, maibé kualkér sidadaun ida ne'ebé maka atu sai ba vizita família ka, ou atu ba turista ninian ka, hotu-hotu tenke ba foti formuláriu iha ita-nia imigrasaun iha aeroportu Nicolau Lobato. Agora, sira ne'ebé maka atu ba iha Portugal, sira tenke ser hetan imigrasaun nia dokumentus, imigrasaun portugés, ne'e maka hakerek iha ne'e SEF. Sira tenke hetan ida-ne'e, hetan mai hosi sé, hosi sira-nia sponsor, ka família ida ne'ebé maka hela Portugal, husu para família sira ba foti ida-ne'e iha imigrasaun aeroportu Portugal nian, sira prenxe, depois manda mai iha sira-nia oan ka, sira-nia alin ka, sira-nia tiun ka iha Timor-Leste, atu nune'e, wainhira sira to'o iha Portugal, tenke entrega dokumentus ida-ne'e ba iha servisu imigrasaun portugés nian. Agora, iha Timor, hahú aban, dia 25, bele hakat ba iha aeroportu Nicolau Lobato, bele ba foti ita-nia deklarasaun, ita-nia dokumentus iha ita-nia imigrasaun sira, bele prenxe daudauk ona. Agora iha ne'ebá rekizitus barak iha laran, atu esplika di'ak liután, wainhira foti dokumentus ne'e iha imigrasaun, para pesoál sira imigrasaun maka bele esplika mais detalladu ba iha sidadaun ida ne'ebé maka atu ba foti formuláriu iha aeroportu. Entaun, atu ba maka ne'e, ba fotokopi pasaporte viajen ninian, fotokopi kartaun identidade KPI, husi ema ne'ebé sai hanesan sponsor ka família ne'ebé maka atu apoiu sira durante sira-nia estadia iha estranjeiru, tantu iha Indonézia, Malázia, iha Singapura ka, iha Portugal ka, iha Reinu Unidu ka, iha ne'ebé de'it maka sira atu ba hela ba ne'e, tenke ser ba ho dokumentu sira ne'ebé maka sai hosi ita-nia imigrasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka atu transmite ba iha maluk sira, i obrigadu wa'in, karik iha dúvidas ruma, ka perguntas ruma, ha'u bele hatán, wainhira ha'u bele. Oke, signifika saida? Signifika katak sira ne'ebé ke antes ne'e booking ona tiket mós, atu sai aban bainhira sira mós labele ka, mais ou menus? Sira tenke ba foti. Sira tenke ba foti dokumentus ne'e iha imigrasaun. Hanesan sira atu sai mós tenke husu ida-ne'e ba iha sira-nia família ka sponsor ne'ebé maka iha Portugal, tenke manda ida-ne'e mai sira, atu nune'e sira prenxe, sira família prenxe, kedas manda mai sira, katak ha'u João ka António ninia sponsor. Ha'u hein iha aeroportu Portugal para atu simu João ka António ne'e. Entaun iha ne'e nia naran mós iha. Entaun João ka António ne'e, nia kaer ho dokumentus ida-ne'e, wainhira nia to'o iha aeroportu Portugal, nia tenke entrega ida-ne'e ba iha imigrante, iha sira servisu imigrasaun nian. Ne'e ba iha Portugal. Agora, sira prenxe Portugal, haruka mai, ne'e? Família sira ka sponsor ne'ebé maka iha Portugal, nia ba iha, ba foti ida-ne'e iha imigrasaun portugés nian. Depois nia prenxe maka manda mai iha João ka António ne'ebé maka nia sponsor ba atu sai husi Timor ba Portugal ne'e. Manda husi fax ka, husi email ka? Atu manda husi ne'ebé naran katak nia ba ne'e tenke ba ho ida-ne'e. Nia tenke ba ho ida-ne'e SEF. SEF? Servisu Estranjeiru i Fronteiras. Servisu Estranjeirus i Fronteiras, SEF. Ne'e ba Portugal ka, Inglaterra mós hanesan ne'e hotu, ne'e? Ya, ne'e aplika ba pasaporte. SEF ne'e ba iha Portugal de'it. Aplika ba pasaporte Timor de'it ka? Aplika ba iha sidadaun Timor, pasaporte Timor, wainhira nia to'o Portugal, nia tenke aprezenta ida-ne'e. Agora ida-ne'e, atu hetan nia família, ka nia sponsor ne'ebé maka hela ne'ebá, foti ida-ne'e, prenxe, manda mai nia. Para ne'ebá nia entrega ida-ne'e. Ida-ne'e maka la iha, ne'e difikulta ba nia, ema sei deporta nia fila fali mai Timor. Ida-ne'e perlu nia to'o ne'ebá nia la aprezenta ida-ne'e. Tanba ida-ne'e hatudu katak ó-nia família iha Portugal para atu simu ó durante ó-nia estadia, atu semana ida ka, fulan ida ka, fulan rua ka, ema ida-ne'e tenke ser iha responsabilidade atu simu. Kuandu ita la hetan ida-ne'e, ema sei deporta ita fila. Husu para sidadaun sira tenke atentu ho ida-ne'e, atu halo viajen ba Portugal. Dokumentu ne'e foin to'o mai ka? Dokumentu ne'e bazeia ba ami-nia koordenasaun ho sira Portugal. Ne'e maka sira manda ida-ne'e maka mai ami tuur hamutuk ho diskute para hodi anunsia ba iha sidadaun timoroan sira ne'ebé maka atu sai aban ka bainrua ka, ou fulan oin ka, semana oin ka, tenke ho ida-ne'e. Kuandu to'o iha Portugal tenke bá ho ida-ne'e. Ida-ne'e maka la iha, sira lakaer iha liman, ema sei deporta fila, sira sei la tama iha sidade Lisboa. Sira fila aeroportu de'it, mai fali Timor-Leste. Entaun, sira be hola tiha ona billete antes no oinsá? Ne'e mós aban sai ba ne'ebá ita trava nafatin. Hakarak lakohi tenke ida-ne'e. Ida-ne'e ba Portugal sira tenke hetan ida-ne'e antes, depois iha Timor nian, sira tenke bá foti fali aban. Aban tenke bá foti iha ita-nia imigrasaun iha aeroportu Nicolau Lobato. Ninia, ne'e formuláriu Timor nian. La'ós ida-ne'e, ida-ne'e vale ba iha Portugal de'it. Agora Timor nian keta. Ne'e maka ita-nia adjunta iha ne'e. Sira maka, sira-nia staff iha ne'ebá prepara tiha ona para timoroan bá ne'ebá tenke foti prenxe. Agora husu para sira mós tenke fotokopi maka ohin ha'u mensiona. Fotokopi pasaporte viajen ninian, fotokopi BI, husi ema ne'ebé mak sai hanesan sponsor. Por ezemplu, ha'u maka sponsor João, entaun ha'u-nia BI ne'e fó ba João kopi para nia lori bá aprezenta iha imigrasaun. Iha perguntas tan? Bele klaru tan, kona-ba ema ne'ebé la'ós ba Portugal ne'e oinsá? Ohin ha'u mensiona katak sidadaun timorense ne'ebé kaer pasaporte Timor. Agora, sira ne'ebé maka kaer pasaporte portugés ka rai seluk, ne'e sei la aplika ba sira tanba sira la'ós sidadaun Timor. Ba sidadaun Timor-Leste, timorense ne'ebé maka ho pasaporte Timor. Oke, oke. Signifika katak sira ne'ebé bá iha Portugal, sira tenke kaer deklarasaun rua, ida husi sira-nia sponsor, no ida sira rasik mak prenxe ka? Ida sira kaer husi sira-nia sponsor ne'e, para bainhira to'o iha Portugal sira atu aprezenta ida-ne'e. Agora ida iha Timor nian, iha imigrasaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, ne'e ba Timor nian, i tenke prenxe rekizitus ne'ebé maka iha ita-nia imigrasaun sira tau ba ne'e. Sira tenke prenxe ida-ne'e. La prenxe entaun parte servisu imigrasaun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato sei trava sira, sira sei la sai. Wainhira sira la prenxe, la kompletu rekizitus ida ne'ebé maka iha formuláriu nia laran. Sira bá foti iha aeroportu, sira prenxe, manda bá, hetan kedas resposta ka sei prosesu? Sira bá foti iha aeroportu ita-nian ne'e, sira prenxe iha ne'ebá. Prenxe tuir rekizitus ne'ebé maka imigrasaun sira kria iha ne'ebá. Iha deklarasaun nia laran ne'e. Durasaun tempu ne'e oinsá para atu bele hetan resposta ne'e? Durasaun tempu. Aban ne'e sira bá foti, aban sira prenxe, bainrua ou baintolu sira sai. Se sira atu planu semana oin mós aban bele bá foti. Kuandu ita foti loron rua tolu, di'ak liután. Di'ak liután. Se ita bá foti aban, entaun aban ita sai tenke bá sedu. Foti para rekizitus ne'ebá presiza, sira ita tenke kompleta. Por ezemplu, ita seidauk hatene dehan atu bá lori dokumentus ne'ebé maka iha. Entaun ita tenke bá sedu para ita sai mai halo fotokopi ida ne'ebé maka presiza, kopi kedas para antes ita tama bá halo check-in. Be, iha konte kestaun rua kedas. Tanba ida ita-nia maluk pasaporte Timor mós sira uza ida-ne'e, sira tama bá, bele bá fali Inglaterra. Ne'e mós aplika hotu hanesan ne'e ka lae? Ita-nia pasaporte Timor, ida ne'ebé maka atu sai husi Timor, tenke bá foti formuláriu ka deklarasaun ne'e iha ita-nia imigrasaun, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Wainhira nia tama iha Portugal, nia mós tenke hetan ida-ne'e. Nia atu bá Inglaterra, atu bá fali ne'ebé, kuandu nia liu husi Portugal, nia tenke hetan ida-ne'e. Oh, tenke hetan. Tanba nia bá Portugal ne'e, nia atu toba tiha kalan ida mós, tenke ema rua sponsor ba nia, nia atu bá toba ne'ebé han saida, ne'e ka lae. Nia tenke hetan ida-ne'e. Hetan ida-ne'e hosi ema ida sponsor nia atu bá hela Portugal. Nia atu kontinua nia viajen ba Reinu Unidu ka atu bá fali Alemaña ka atu bá fali ne'ebé-ne'ebé ne'e, nia tenke liuhusi Portugal, tenke ser tama ho ida-ne'e. Kuandu ida-ne'e la iha difikulta nia, nia sei fila fali mai Timor. Se la liuhusi Portugal, xefe ne'e bele. La liuhusi Portugal, ida-ne'e nia sei la hetan. Tanba ida-ne'e vale ba iha Portugal de'it. To'o iha aeroportu maka ema servisu imigrasaun sira iha Portugal sei husu: Ita iha ida-ne'e? Sin, ha'u iha. Entaun ha'u sai, ha'u haree. Entaun sira haree, prenxe ona kritériu sira laran, prontu. Bele liuhusi odamatan ne'e bá liu ne'ebá, tanba família ne'ebá hein ita para atu tulak lori ba otél ka ba família nia uma. So, ida-ne'e la iha, entaun ema sei la fó ita sai husi odamatan. Ne'e maka hakerek iha ne'e ne'e, Serviço Estrangeiros Fronteiras. Ne'e selu ka la selu ida? Ne'e la selu, ne'e gratuita, foti prenxe de'it, haruka ba. Foti de'it. Foti de'it. Foti de'it. Ida-ne'e sei la gasta osan, ida-ne'e ba foti de'it tanba servisu imigrasaun prepara tiha hotu ona. Tanba ita hatene dehan atu bá sai ba rai-liur ne'e ita bá ho osan, ne'e ka lae. Ne'ebé ami prepara de'it. Prepara de'it para bá foti de'it. Oinsá prosesu atu haruka be sira bá liur ba nafatin Timor ne'e, prosesu to'o ne'ebé? Prosesu ida-ne'e, ne'e só parte governu. Governu maka bele halo prosesu ne'e ne'e, bele esplika di'ak liután. Agora ami-nia parte téknika, ami-nia boot sira-nia preokupasaun, sai preokupasaun ita sidadaun hotu nian, entaun ami sira servisu parte entidade seguransa nian maka ami-nia servisu maka ida-ne'e de'it. Atu liután ida-ne'e só governu. Sé maka. Hatene hira mak sei liur, hira mak mai ona. Ita boot la. Dadus ruma. Dadus ruma, na'in hira mak sei liur, na'in hira mak mai ona, tanba se la sala iha semana hira kotuk ba ne'e, na'in Tá bem. Iha semana kotuk ami fó sai iha 5000 e tal pessoas timorense. 5000. Agora, balun fila mai tiha ona. Agora ami seidauk atualiza informasaun na'in hira mak sei iha ne'ebá. Klaru ke 5000 ne'e sei tomak, resin ne'e foin loron rua tolu ba ne'e ne'e, mai iha ne'e kala iha mais ou menus kala iha ema 60 ona hanesan ne'e. Iha semana kotuk. 5000 resin, eh? 5000 resin. Sira-ne'e bele kategoria hanesan be tráfiku umanu ka seidauk? Bom, atu esplika ida-ne'e klaru, wainhira ita bá hasoru entidade sira ne'ebé maka bele fó dadus ida-ne'e katak ema ne'e tama kategoria ida tráfiku umanu ka lae, maibé neste momentu ha'u labele fó ida-ne'e tanba ne'e kestaun de segredu justisa ninian, ha'u labele ko'alia sai iha ne'e. Ne'e só parte justisa maka bele fó sai katak ema ida-ne'e kategoria katak tráfiku umanu ka lae. Maibé ida-ne'e ha'u labele fó. Oke, ligadu ho ne'e tanba ne'e mak Estadu foti ona ninia desizaun rasik, husi parte ezekutór sira, liuliu servisu SNI sira mós ezekuta ona sira-nia servisu hodi kaer ona ajénsia balu ne'ebé maka deskonfia, fasilita sidadaun sira bá hasoru halerik ho susar iha ema nia rain. Enkuantu bá tribunál, ohin tribunál liberta tiha ona. Ida-ne'e atu hateten saida, mais ou menus? Bom, parte seguransa ne'e ne'e, ami atua tuir mandadu. Agora, atu fó loos ka sala ne'e ne'e, parte justisa. Justisa dehan, kuandu livre ne'e, entaun nia kala la sala. Se justisa kuandu detein ona nia, halo prosesu, ne'e kala hetan nia sala maka detein nia. Agora ami ne'e ne'e, mandadu mai dehan, ó bá kaer ema ida-ne'e, ami bá kaer. Ami ne'e hanesan asu. Asu kuandu ó fó han de'it, kuandu haruka dehan husik tali korrente dehan batata, batata ne'e lae. Agora atu bá, ne'e dehan, ei, kalma, labele bá. Asu toba nonook. Haree hahán, fó han nafatin. Ne'e lae. Ami ne'e hanesan ne'e. Asu siap. Mas tata tiha, hodi bá, sai fali de'it ne'e ka? Ne'e ka, asu hanesan ne'e ka. Ita mós iha uma asu iha ne'e lae. Asu hakilar, labele book. Ne'e bainaka ita-nian. Agora ema kuandu tama ilegál, ita husik korrente para ne'e bá tata para ita hodi kaer dehan. Oh, ema ne'e maka baibain ne'e mai foti kaer ne'e, ne'e ka lae. Oke. Mak ne'e, loos. Loos ona? Obrigadu. Obrigadu.